itu termasuk najis mutawasitah, termasuk najis nang أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وقال dua kulah, air yang sampai dua kulah dinamakan air yang banyak. Halaman 6. Iyalah, sampai situlah. Halaman 7. Halaman 6 paling bawah kalau dahulu. Hanyar ke sebelahnya halaman 7. Ah, belain kah? Oh, belain. Tujuh lah, buhan lah. Ya, pokoknya dua kulah lah. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, minggu yang telah lewat kita sudah membahas masalah air. Ada air yang suci lagi mensucikan, ada yang suci tapi tiada mensucikan, dan ada air yang bernajis. Nah, di antara pembahasan masalah air, di situ ada dikatakan air yang banyak. Air yang banyak. Apa garang air yang banyak? Apa maksud dari air yang banyak? Ujar musannif rahimahullah, dua kulah. Air yang sampai dua kulah itu dinamakan air yang banyak. Sebaliknya, air yang kurang dari dua kulah dinamakan air yang sedikit. Nah, jadi dua kulah. Bila kada sampai dua kulah, itu air yang sedikit. Pis, mati aja. Mati, babunyi. Air yang sedikit berarti air nang kada sampai dua kulah. Apa dua kulah itu? Dua kulah itu 216 liter. 216 liter. Drum sampai lah 216? Kada sampai kalo. Drum itu rasanya 210-an aja. Iyalah. 200. Berarti bila banyu di drum, ini banyu bedrum nih. Bubuhan ikam, bubuhan kita mandi junub, mun mandi biasa jangan dibahas lah. Ini mandi junub. Banyu di drum, kita mandi junub, banyu nang kita mandi tadi di rambut tabulik, tapercik, malatik ja bahasa Banjar tuh, malatik pulang ke drum tadi, maka banyu nang di drum tadi jadi banyu mustakmal. Kada kawa lagi dipakai gasan baudu, kada kawa lagi dipakai gasan mandi junub, kada kawa lagi dipakai gasan bakamih. Kada jar. Aku ja banyu bakas baudu di ember kawa ai kubawa kai bakamih, kawa ai dibawa kai babasuh bakamih, kawa. Cuman kada sah lagi gasan babasuh bakamih, kada sah lagi gasan baudu, kada sah lagi gasan mandi junub, kada sah lagi gasan mambasuh najis. Itulah, mun kawa tu kawa ai. Nah, itu dua kulah. Kalau handak maulah kolam, maulah kolam mandi nih. Kolam mandi itu ukurannya 216 sentimeter. 60 lebar, 60 panjang, 60 jua kedalamannya. Itu hanyar dua kulah. 60, 60, 60 ke bawah. Tapi lah. Kada kawa digagambarakan pang. 20. Pokoknya maulah kolam. Anu, nang bubuhan tukang. Anu, keramik ni berapa meter? Berapa sinti? Hah? 45. Keramik ni nah sebiginya berapa? 40. Nang ganal ni lah. Tapi mun asan kolam tu biasanya kan keramik nang halus-halus tu kalo. Nang asan kolam atau asan kamar mandi. Biasanya nang halus, nang asan kasat tu. Pokoknya 60, 60, dalamnya 60 jua. Tu hanyar dua kulah. Jadi bila maulah kolam jangan halus mun handak mandi becabur. Nah, misalnya sampai jua kolam nih sampai dua kulah, tapi pas-pasan. Bila dicibuk, bila diambil segayung, berarti bekurang inya sudah tu. Makanya jangan pas-pasan. Jangan pas-pasan. Nang aman apa? Nang aman. Banyu keran dialirakan, dihidupi tarus kerannya sampai limpas. Tu banyu nang mangalir tu artinya. Banyu nang mangalir. Drum ni nah, baskom gin, ember. Hidupi keran jalan tarus inya. Kita mandi, tapi harus limpas tarus, harus hibak tarus. Nang aman lagi kita betanai aja sudah ai. Apa, shower kah? Ya, shower tu aman lagi kita. Kadada bataha mustakmal-mustakmalnya. Itulah nang dua kulah. Kemudian masuk pembahasan yang selanjutnya yaitu najis. Nah, najis. Kita nih biasanya tahu menyambat aja. Jar, najis aku belaki ngitu. Kan. Kada tahu najis tu kaya apa lagi. Najis terbagi tiga. Najis yang berat atau najis mughallazah. Tu tulisi, barisi ja bila handak, bila kada paham. Najis yang berat atau najis mughallazah. Yang kedua, kam adalah polpen. Ini nah, kam maksudku, aku kada suah bebarisan. Bebaris kah? Oh, iya bebaris lah. Najis yang berat atau mughallazah. Kemudian yang kedua, najis yang pertengahan atau mutawasitah. Yang ketiga, najis yang ringan atau mukhaffafah. Kita masuk najis yang berat. Apa najis yang berat? Najis yang berat ialah kotoran, tahi, kencing, air liur, paluh anjing dan babi atau keturunan salah satu dari keduanya. Nang najis mughallazah tu nah, najis nang berat tu sebuting aja, semacam aja, yaitu kotoran atau paluh atau liur anjing dan babi atau keturunan dari salah satu keduanya. Umpamanya, umpamanya anjing laki nih kahandakan babini, jalan, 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 malihat kambing. Tutuinya kambing tadi. Kambing bini tadi tutuinya. Batianan kambing bini, lahir anaknya, itu najis. Najis tu. Najis. Kamihnya, apa, banyu liurnya, apa lagi? Tahinya itu termasuk najis mughallazah. Umpama kambing, jar sidin, beristri anjing, maka anaknya itu masuk hukum anjing. Demikian juga anjing beristri kambing, anaknya masuk hukum anjing. Itulah babi kah? Babi jalan-jalan, jalan-jalan, dikawini oleh sapi. Sapi, sapi itu jangankan binatang, pian. Ada kalo videonya nang RX King ditunggangnya oleh sapi itu. Iyalah. Han, RX King aja nang dikawininya. Apalagi inya kahandakan kawin sudah sapi ini melihat babi. Hantupnya baanak, walaupun anaknya tu berbentuk sapi kena, tatap itu najis. Hati-hati leh, hati-hati kita. Mun kita kada tahu pang ja, kada tahu kada apa-apa. Kada tahu bahwa sapi nang kita tukar nih tadi ternyata anak anjing. Kada tahu kita, kada apa-apa. Nah, cara mensucikannya kita nih kana kamih anjing. Anjing itu kan terkadang kamih sembarangan inya. Pas kita lewat inya bakamih, dikamihinya batis kita. Nah, kayapa cara mensucikannya? Pertama-tama hilangkan dulu benda najis itu. Kemudian dibasuh dengan air tujuh kali dan salah satunya dengan air yang bercampur tanah. Buangi dulu. Contoh gini aja nang nyaman. Di pelatar rumah kita, tahu lah pelatar lah? Teras. Di teras rumah kita ada tahi anjing. Ternyata nih sakali baisukan bangun ada bakas anjing, tahi anjing di situ. Cara membasuhnya, mensucikannya itu buangi dahulu tahinya, tahinya dibuangi dulu. Hanyar dibasuh dengan banyu tujuh kali, salah satunya bacampur lawan tanah. Ini bukan delapan kali lawan tanah lah, tujuh kali. Cuman di antara nang tujuh kali tadi sekali bacampur lawan tanah. Itu tuh. Tapi ada nang kaya inilah, ulun pernah manamui, kasian jua pang, kasian gitu nah. Ada ulun pernah manamui, ulun manyaksiakan orang masuk Islam. Orang masuk Islam. Ustadz nang mambimbing tu imbah tuntung masuk Islam orangnya tadi. Jar sidin ditakuni oleh ustadz nang mambimbing tadi, suah kah makan babi? Suah kah makan anjing? Suah, jarnya. Mun kaitu jar ikam bakukumur tujuh kali, jar. Salah satunya lawan banyu, eh, lawan tanah. Mak, jar ulun kada pernah belajar. Kasiannya pang orang disuruh bakukumur lawan tanah, lawan banyu bercampur tanah. Padahal bila kita sudah masuk Islam, orang kafir masuk Islam, dosanya hilang barataan. Nang asalnya dirinya kotor gin jadi barasih. Kecuali lah di antara bubuhan pian. Suah kah, Ustaz, menemui gitu? Orang masuk Islam disuruh bakukumur. Adalah. Nah, adalah. Di mana tuh? Di mana? Ah? Kada. Belajarnya. Nah, makanya ulun kada betakun suahnya, anunya nih nah, kalau ada kitabnya atau dalilnya atau memang pernah belajar gin gitu aja nah, wadah guru siapa, ulun kada pernah, makanya ulun handak bakisah nih, handak tahu jua nih kalau pina ada nang pernah belajar. Itu tah. Lah, kada pang aku jar leh, ada jua di wadah kami situ. Abahnya Kristen, mamanya Islam. Anaknya kami takuni, "Ikam umpat mana?" jar kami. "Ulun umpat mama," jar. "Ulun Islam." "Makan babi kah kada?" jar kami. "Kada ulun," jar. "Ulun kada pernah makan babi tu, Mang ai. Bila abah mamasaki paling minta kuah-kuahnya ja," jar. Sama ai hitungannya ya kalo. Itulah. Jadi najis nang pertama nih, najis nang pertama air liurnya. Maka beliuran terkadang anjing tuh ya kalo. Bejuluran ilatnya tuh titikan liur. Nah, itu najis mughallazah. Tahinya, kamihnya, paluhnya. Ya kalo. Cara mensucikannya, buangi dahulu najisnya, basuh lawan banyu tujuh kali, salah satunya lawan tanah. Nang kedua, najis yang pertengahan atau mutawasitah tadi, yaitu yang bukan anjing, babi, dan keturunan salah satu dari keduanya. Seperti contohnya nih, nang najis pertengahan tadi, tahi, kencing, darah, nanah, susu binatang yang haram dimakan, bangkai binatang, kecuali ikan, belalang, dan anak Adam. Nih, yang najis pertengahan. Kamih, tahi. Itu aja kita sambat aja langsung. Darah, nanah, susu binatang yang haram dimakan. Itu najis tuh susunya. Apa contohnya? Susu beruang. Tapi lain lah nang bakaleng tu, lain susu beruang sebenarnya nang itu tu. Lalu ai susu beruang nang itu diparah, lain tu capnya aja, ngarannya susu beruang. Susu apa lagi? Susu kuda, kuda boleh dimakan. Itulah. Bangkai. Itu najis jua tuh bangkai itu. Bangkai apa? Bangkai kucing. Bangkai apa lagi? Bangkai tikus. Bangkai ayam. Nah, bangkai manusia kada. Nah, kecuali tadilah, kecuali ikan, belalang, dan anak Adam. Anak Adam tuh ya manusia. Nah, tiga nih aja nang kada najis bangkainya lah. Bangkai belalang, bangkai iwak, lawan bangkai manusia. Amun bangkai iwak itu najis, kasian nang bajual iwak. Ya kalo, iwak tu banyak nang mati, bila mati bangkai sudah. Kada payu lagi. Sapi tu bangkai tu bila mati tu. Cara mensucikannya, lebih dahulu dibuang najisnya, kemudian dibasuh dengan air suci lagi mensucikan. Nah, nyaman aja yang ini, sekali aja. Ya kah? Imbah bakamih, babasuh sakali, banyunya suci lagi mansucikan. Nyata kan tuh? Makanya bakamih itu kita hati-hati nih lalakian nih. Lalakian hati-hati, ini bisa kada tiis. Bisa kada tiis. Di sini kadada pang di dalam kitab anu nih, dalam kitab Tangga Ibadah nih. Kalau di dalam kitab Hidayatus Salikin itu ada tata cara bakamih. Supaya tiis lalakian tuh. Duduknya kada bedang. Oh, aku permisi lah. Nah, kita biasanya nang kaini kalo lah. Bakamih tuh. Nya nang kaini sebenarnya nah. Nah. Sebelah, sebelah ini kiri. Nah, lutut kiri ini diturunakan kaini. Ini dinaikakan. Hanyar dipingkuti jako. Dikamihakan. Imbah sudah tuntung, didehem dulu. Tiga kali kah? Hanyar diurut-urut, jangan dikocok. Diurut, lain dikocok lah, beda nih. Ngocok lawan urut lain. Diurut, diurutnya kan ada nih, nih burung kita nih. Ada urat kalau di bawahnya tuh. Nah, diurut-urut, diurut-urut. Kalau kawa berdiri-diri sedikit kaini nah. Tuh, ini biasanya bila kita kada tiis, berdiri titik lagi tuh. Diurut-urut, bila kada tiis jua katik. Mun purun, itu hanyar mau tiis, hanyar dibasuh. Ini kada, duduk bedangkak kaya itu aja. Badehem kada, diurut-urut kada, langsung dibasuh. Babaya mamacul cawat, kita kuning cawat. Babau hancing kawat, makanya aku babasuh aja tadi aja. Itu tuh hati-hati tuh kita tuh. Makanya jar di akhirat kena ada nang orang disiksa karena kencingnya, karena kamihnya, inya kada tiis bakamih. Bila sudah kada tiis bakamih, dibawanya sembahyang, sahlah sembahyangnya. Nah, itu tuh najis. Najis. Yalah, hati-hati kita lah. Dibasuh dengan air suci lagi mensucikan. Dibuangi dulu, dibuangi dulu tahinya misalnya. Ada tahi urang di pelatar rumah kita. Mata lalunya leh. Ada kawa ai urang gila bisa jua. Tapi ujar nih, ujar lah nih, ujar. Ini kadada dalam kitab, kadada dalam hadis. Ujar, apa jar urang tuh, apa? Apa bahasa kampung tuh apa? Bahasa Indonesia tuh apa? Mitos. Nah, mitos. Antah bujur, antah kada. Bila di muka rumah kita diandaki urang tahi, itu pacangan dapat rajaki. Rajaki tahi dulu nang pasti. Nah, itu misalnya di pelatar kita, di teras rumah kita ada tahi, tahi manusia nih lah, lain tahi anjing, lain tahi babi. Buangi tahinya, basuh, udah ai. Maka membasuhnya tuh pulang jar lah. Ini keramik nih. Kita buangi tahinya, kita basuh sekira kadada lagi warnanya, kadada lagi baunya, kadada lagi rasanya. Ayo, baunya kadada. Hah, tetawaan bedahulu. Baunya kadada, warnanya kadada. Diapai lagi? Rasai, aku nama rasai. Tuh, nah, najis tuh. Najis nang ketiga yaitu najis yang ringan, ialah kencing anak laki-laki yang belum cukup umurnya 2 tahun dan belum makan atau minum dengan berkenyang-kenyang selain daripada susu ibunya. Lanjut dulu lah. Cara mensucikannya, lebih dahulu dihilangkan najis itu, kemudian cukup dengan memercikkan air ke tempat yang kena najis tadi sampai basah. Perhatian, apabila anak itu perempuan, meskipun kurang umurnya 2 tahun atau umurnya cukup 2 tahun atau lebih. Kemudian yang ketiga, pernah atau minum berkenyang selain susu ibunya, meskipun sekali, maka hukumnya termasuk najis yang pertengahan. Najis yang ketiga itu najis yang paling ringan. Apa itu? Banyu kamih anak lalakian, satu, belum cukup umurnya 2 tahun. Anak nih misalnya 1 tahun 9 bulan, belum cukup 2 tahun. Kalau anak umur 1 tahun 10 bulan, itu najisnya paling ringan. Atau apa, anak laki-laki yang belum bisa berkenyang-kenyang selain daripada susu mamanya. Tapi bila anak bibinian, ini anak bibinian, anak bibinian, walaupun belum umurnya 2 tahun, walaupun inya kada pernah bakanyang-kanyang selain dari susu mamanya, itu termasuk najis mutawasitah, termasuk najis nang pertengahan bila anak bibinian. Jadi contoh, bila anak lalakian, pak bakamihnya di sini, di baju kita nih, di lantai aja nah, di lantai, bakamihnya di lantai, buangi kamihnya, dilap dulu lah, dilap dulu kamihnya, hilang kalo, ambilakan banyu. Apa jar urang tu, apa ngarannya ini? Percikakan aja lagi nah, dipercik-percikakan sampai basah, hanyar dilap pulang. Hanyar dilap pulang, dah ai tuntung. Tapi bila anaknya bibinian, walaupun kada pernah kanyang dari makanan, walaupun belum sampai umur 2 tahun, maka itu termasuk najis nang pertengahan. Kaya apa caranya? Dibasuh bujur-bujur. Dibasuh bujur-bujur. Ini kebanyakan lah, ampun maaf nih lah. Nah, hati-hati kita di rumah. Bini itu nah kita perhatiakan, inya maanu anak, bakamih anak. Telop bakamih di lantai. Dibuangi kada anunya nih, kamihnya nih, langsung dikubui. Imbah dikubui, banyunya ini bertambah banyak, mengalir, najis berataan jadinya tuh. Saluasan najis jadinya. Ya kah? Dilap, pak, dilap. Ambil sekali, apa, lapnya ini kada dibasuh kada, cuman dibasahi aja. Dilap pulang, baluas pulang melapnya, banajis pulang, bertambah luas pulang najisnya. Kan? Nah, di kita tuh, yalah, babanyakan kaitu, ini dikubui. Orang ambil dulu, dilap dulu, dikaringi dulu bakas kamihnya tadi, hanyar ambil lap baasa. Lap pakai apa? Lap nang barasih pulang dibasahi, dibanyui atau dibasuh, hanyar dilap. Itu hati-hati kita nih masalah najis-najis nih pian. Nah, darah tadi pulang. Najis nang kedua tadi. Di dalam kitab I'anatut Talibin, darah nang, binatang yang darahnya tidak mengalir itu kecuali besarnya seperti uang logam, baru dikatakan najis. Apa nang kada mengalir darahnya? Nyamuk. Lalat bedarah lah. Bedarah jua lah. Darah. Apalagi pampijit. Tahu lah pampijit? Ini banyak nang kada tahu pampijit nih. Bubuhan zaman milenial kada tahu. Bubuhan zaman now kada tahu pampijit. Amun nang pernah batilam kapuk, memondok apalagi sarangnya pampijit, bubuhan pondok. Makanya bubuhan pondok nih bila hari Jumat rami bejamuran. Bejamuran tilam tuh bubuhan pondok nih kada menyamani, kada menyamani tilam supaya karas, supaya kada, membuangi pampijitnya. Hibak pampijitnya. Maka pampijit tuh anu jar lah, apa? Kada apa itu ngarannya, benci-benci tapi rindu. Ya kalo, dicarii, dipicik, bila dipicik dicium. Nah, ya toh, tahu haja tuh sudah bahwa pempicit tuh bebau. Kaya itu jua tuh nang urang mano menapak apa, bilahu. Bilahu, tahu lah bilahu? Nang binatang tuh nah, tak dipicik. Nah, bilahu jar. Nah, jar pulang han, sama tahu aja sudah bau-bau tuh nah. Han? Ya kalo, rastung. Tahu aja tuh rastung tuh bebau dicium. Ya kalo nah, latak rastung kuku nih. Tahu aja tuh bau, bau ih jar. Manusia atau manusia. Nya panasaran manusia nih, bujuran. Ini nah, nang penakutan siapa nang penakutan nah? Bejalanan ka kuburan Pal 12 tangah malam kaya ini nah, jalan gitu. Rasa ada aja di belakangku nih jar. Rasa ada nang mairingi, ya, apa mancangangi tu? Tahu aja tuh sudah bawa penakutan, penasaran tadi pang tuh manusia tuh. Ya, tajajak tahi. Tahi kah lain kah jar? Tahi kah lain kah jar? Diculit, dijilat, tahi jua ai jar. Untung kada tajajak jar. Hah, tapi tajilat. Nah, itulah najis lah, najis akhir, hati-hati. Bila lalakian, anak lalakian umur 2 tahun sudah atau inya suah kanyang makan apa, makan apa biasanya bila kakanakan tu pisang, dimakani pisang, kanyang inya, nah itu sudah najis mutawasitah tuh, mutawasitah. Nah, makanya ini pulang lah. Kita biar aja anu taporno sedikit lalakian anu belajar fikih nih. Kan ada takutan jar waktu bini kita masih dalam keadaan menyusui, itu kan bebanyu nih. Ya kalo kita umpat menyusu, anu, hati-hati jar, ujar bini nih kan, atau kita jua, hati-hati ja kalau pina taminum banyunya jar, jadi anakku kena ikam jar bini. Nah, itu ada beberapa pendapat. Yang pertama, yang ngarannya menyusu tu sampai kanyang. Bila saisapan ha kada jar. Bila saisapan aja ti tataguk susu bini, ada nang mengatakan kada. Ada nang kedua, nang ngarannya menyusu itu lawas jangka waktunya. Lawas jangka waktunya kaya bayi itu kan 2 tahun, ya kalo? 2 tahun. Kalau pina saisapan ha kada papa ai. Ya kalo? Tapi ada kisah leh. Nya lalakian ni pian paling manja lalakian ni, sampai ka mati manyusu aja. Siapa tatawa nyaringnya? Sampai ka tuha, sampai ka mati manyusu aja tu lalakian. Jadi jar, kisah nih kisah, lenceng sedikit bararamian kita. Ada minantu lawan mintuha di rumah. Nah, mintuha lalakian. Jadi, "Kai," jar nang minantu, "cucu pian ni nah manangis tarus," jar, "kada kawa manyusu." "Kanapa?" jar nang kai. "Kada kaluar banyu susunya," jar. "Coba pang dipicik-picik," jar kai. "Kada mau jua kai ai," jar. "Coba sini aku maisapakan," jar sidin. Imbah diisapakan nang kai, mau kaluar banyunya. Rupanya tagancang kalo isapan kai lah. Tagancang isapan kai. Mau kaluar banyunya, manyusu ai nang anak tadi. Datang nang laki, bakisah nang bini. "Uma tadi abahnya ai," jar nang bini, "manangis banar anak kita nih, kada kawa kaluar banyu susu. Ni kalaparan inya." "Bah kayapa," jar nang abah, jar nang laki, "jadi kaluar banyu susu?" "Kai tadi maisapakan," jar. "Dua kali ha kai maisapakan dua kali ja langsung kaluar banyu susu." Bamamai ai nang laki, "Pian ni bah ai purun banar," jar. "Susu minantu pian ya tu pian isap." "Mak," jar nang kai, "kaitu aja ikam sarik lah," jar. "Aku baya dua isapan nah maisap susu bini ikam. Ikam 2 tahun maisap susu biniku," jar. "Kada sarik ha aku." Han? Isapan susu aja nih kisah. Aduh, ini belajaran kah kada kah nih? Nah, ini najis nih, paham ai kalau najis lah. Najis nih hati-hati nih, najis nih lah. Najis bahira contohnya. Bahira tuh kan anu, kalau lubang WC gitu kan, apa, klosetnya tuh, imbah bahira rupanya tahinya nih karas. Plung, jar, mancurat banyunya. Banyu nang di dalam kloset nih tadi nih, mancurat sampai ke pinggang sini. Nah, itu pinggang tuh wajib dibasuh tuh. Banyu najis. Hati-hatilah, banyak kan kejadian kaya itu tuh. Kloset tuh kan lubang banyunya saapa dawas tuan ya kalo, kita bahira, mancurat banyunya nih tadi. Ke pinggang. Makanya ulun ingat waktu mailangi Guru Muhsin. Sidin garing di rumah sakit. Mailangi Guru Muhsin ke rumah sakit ulun lah. Aku handak bakamih dulu, jar sidin. Bakamih tu bapacul barataan sidin. Salawar, cawat, batapih aja lagi. Imbah batapih tu gin sampai sini sidin mamasang tapih tu nah. Imbah tuntung kaluar jar ulun, kanapa guru sampai sini? Aku sidin imbah bakamih aja aku babasuh sampai pusat sini. Saking apiknya tu nah. Kalau pina najis, ai kita bakamih, kita bakamih di keramik misalnya, kaya di keramik tu nah, tu bisa kacipratan tu ya kalo. Kita bakamih han kacipratan tu apa bahasa Indonesianya? Perancingan, apa? Malancing, ah? Ketampiasan. Apakah? Barang aja itu nah, kacipratannya gitu nah, kita bakamih itu kan, liati ja ada tuh nang terabang-terabang itu nah, banyunya tuh. Itu bisa taka paha, taka mana-mana nah, itu hati-hatinya kita tuh. Kada tahu kita, hati-hati banar tuh pang. Makanya bakamih, bahira, itu bujur-bujur diparhatiakan nang babasuhnya itu nah, baristinjanya itu nah. Banyunya kayapa, kita babasuhnya kayapa. Nah. Maka bakamih tadi tuh lalakian, kayapa cara duduknya, supaya tiis kayapa. Mun babinian kadada, inya kada batitiisan nih kam, kaya itu tu pang dah. Malah pang bibinian disuruh bedehem jua kadada. Ini jalannya dasar kaya itu kalo lah. Lalakian aja nang ada bapipa pang lalakian nih. Nah, najis. Tiga macam najis ini nah. Kalau nang pertama tu insya Allah kita jarang, jarang kita nang pertama nang najis mughallazah tuh. Kecuali kita baingunan. Ada baingunan anjing misalnya. Ada kah di sini nang baingunan anjing? Baingunan babi? Kucing aja kalau di rumah banyak. Hah. Najis nang kedua, mutawasitah, itu nang paling banyak kita jua. Amun nang sudah babini, itu bisa najis ketiga ada. Najis mukhaffafah tadi ada. Kenapa? Inya baisi anak. Baisi anak itu nang diperhatiakan, anak bibinian wan anak lalakian. Cuman wayah ini nyaman. Wayah ini nyaman. Kada mungkin lagi inya bakamih tececer-cecer, bapopok, iyalah. Rata-rata kakanakan bapopok, mulai bayi bapopok sampai umur nang berapa tahun sampai inya bisa bakamih seorang. Nah, jadi kadada lagi nang bakamih di lantai ini kadada lagi. Bakamih di tilam kadada lagi. Mama tilam tu pian lah. Ini tilam kapuk. Amun nang tilam alga kada kisah, ulun kada pernah pang, jarang tilam kapuk tu pang. Nyaman, alami. Tilam kapuk, bila imbah dikamihi anak, kamihi, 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 karas tu akhirnya kena. Kada bebentuk kapas lagi inya. Membaku. Ya kalo, nang tatawa ni berarti kapuk jua tu tilamnya. Tapi amun alga kada tahu pang dikamihi anak tu bakaras kah kada kah? Kada tahu, ini tilam kapuk tu nah, oh makarasnya. Maka dijamur, apalagi mun dikamihi abahnya. Tu anaknya aja nang mangamihi itu karas, apalagi mun abahnya nang mangamihi. Adalah najis. Nang pertama, najis berat, itu mughallazah bahasa Arabnya. Najis pertengahan, itu mutawasitah. Najis nang ringan, itu mukhaffafah. Najis nang berat, itu cuman binatang anjing dan babi. Nang berat tadi, najis nang mughallazah itu cuma anjing dan babi liurnya, apalagi kamihnya, bahiranya, darahnya, paluhnya, apalagi liurnya. Kalau ai kita lewat, inya bakipik kini nah. Kipik. Ya kalo, cuman jangan dihina lah. Jangan pernah kita menghina anjing lah. Memang najisnya hukumnya najis mughallazah secara syariat. Ya kalo lah. Cuman jangan pernah kita menghina anjing. Kita main ke hakikat pulang bahwa anjing itu ciptaan Tuhan jua. Cuman memang pada syariat najisnya najis paling besar. Karena anjing ada seorang pelacur nang masuk surga, ya kalo? Iyalah. Dan ada anjing nang masuk surga. Ya kada? Kita ini belum tentu masuk surga, tapi ada anjing nang pasti masuk surga sudah. Anjing siapa? Ashabul Kahfi. Jadi jangan menghina-hina anjing, lewat anjing disipak, dihumbang, dihumbang ya kok. Apa? Ditawak. Dasar anjing nih aja. Nang menyambat tu bisa alahan pada anjing. Apa garang nang menyambat tu alahan pada anjing? Bila sifat-sifat kita lebih daripada anjing tu, muha kita aja manusia. Ya kalo, anjing tu apa sifatnya? Rakus. Ya kalo, katuju menggonggong. Ya kada? Pemarah nih, katuju menggonggong. Amun pandiri kita nih, bamamai tarus. Bila salah sedikit orang dimamai, sedikit-sedikit dikuciaki, rakus pulang. Tu muha kita aja nang manusia tu. Padahal hati kita jahat pada binatang, pada anjing. Han? Anjing tu kada mau berbaginya, kada mau berbagi. Anjing. Amun kita tu kada mau berbagi jua, anjing jua tu. Hati-hati kita. Jadi jangan mahina anjing. Kalau pina mulia anjing pada kita. Kisah ni kisah. Diriwayatakan setelah Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami bajalan baselisihan lawan anjing. Tahu lah baselisihan? Bepapasan, ya lah. Bepapasan, berpapasan lawan anjing. Maangkat sidin ke gamis sidin, jubah sidin diangkat sidin. Takutan kalau pina tasantuk anjing ni tadi, pacangan najis di sidin ja anu jubahku. Sakalinya langsung saat itu jua Abu Yazid Al-Bustami dibukakan kasyaf oleh Allah, dibukakan mukasyafah oleh Allah, kawa mandangar celotehan anjing. Ujar anjing apa? "Wahai Syekh Abu Yazid Al-Bustami, ulun tahu pian orang mulia, ulun tahu pian ulama besar. Tapi begitu hinanya kah diri ulun nih, sampai pian belewat beselisihan lawan ulun aja maangkat jubah pian?" Pian bersantukan lawan ulun, jubah pian tu cukup dibasuh banyu tujuh kali dan tanah sekali, hilang sudah najisnya. Tapi hati pian nang benajis, merasa lebih mulia dari ulun, jar anjing, itu ngalih banar obatnya. Han. Anjing tu bapandir kaya itu pian. Allah langsung membukakan pintu mukasyafah lawan Abu Yazid. Itu nyamannya jadi wali itu pian, bubuhan wali itu bisa, wali itu salah, kalau ai wali itu kada bisa salah, bisa salah, tapi langsung dibukakan Allah pintu taubatnya, langsung disuruh Allah lakas bertaubat. Mun kita hari ini berbuat dosa, setahun akan datang bisa hanyar bertaubat, tu gin belum tentu bertaubat. Mun bubuhan nang kaya itu, bubuhan nang disayangi Allah tu bisa tegelincir berbuat salah, tapi langsung diberi anugerah oleh Allah untuk bertaubat. Han Abu Yazid. Kisah pelacur tu pulang. Pelacur, pian ayo pelacur. Hari-hari berbuat dosa tuh. Hari-hari berbuat dosa. Bulik dari melacur melihat anjing kehausan di pinggir sumur. Sumurnya dalam, kada kawa anjing meminum. Dipaculnya sepatu, turun inya maambil banyu pakai sepatu, diminuminya anjing tadi. Masuk surga lantaran kasih sayang lawan anjing tadi. Tapi jangan pandang anjingnya, kasih sayang lawan makhluk Allah. Ada satu lagi, seorang ahli ibadah masuk neraka karena apa? Karena mangurung kucing kada dibari makani sampai mati. Masuk neraka. Han. Jadi hati-hati kita lawan makhluk Allah nih. Anjing kah, apa kah, jangan dihina. Napa garang? Hasilnya tuh napa? Hasilnya tuh menguciaki misalnya, "Anjing ini aja, babi ini aja." Tahu ai inya anjing, tahu ai inya babi, sudah kada usah disambat lagi. Atau ke mana, ke Tundai semalam tuh, kalau banyak betamu kawan lama, ya kalo lah. Ada warik, dasar warik nih, jar, tahu ai inya gin warik sudah. Jakanya kau manyahuti tuh, tahu ai jarnya aku warik. Ikam nang manyambat tu gin kaya warik jua jarnya, apa dah. Kada usah disambat, dah beranai ja melihat. Walaupun memang pada syariat, najis dan, apa, babi dan anjing itu najisnya nang paling berat, nang paling ganal. Cuman kalau kita bepandang, kalau inya makhluk Allah jua, kanapa kada? Ulun pernah kisah di pal ampat kah, di pal tiga rasanya ulun kendaraan, malihat anjing ditabrak motor, ditabrak mobil, kalapak, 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 kalapak di tangah jalan, mati kada balum. Singgah ai ka pinggir, sampat jua, batapikir ni sampat jua. Kupingkuti najis. Kada kupingkuti, kasian inya. Sampat jua tapikir. Maka kayapa caranya? Minjam, minta koran wadah urang, minta koran, tangkap pakai koran, tarik ke pinggir. Masalah inya hidup atau kada tu, kada tahu lagi kena belakangan. Yang penting kita andak ke pinggir. Mun di tatangah tu aja tabrak urang pulang. Nang asal, nang aturannya inya kada pacangan mati ditabrak sekali tadi, bisa mati ditabrak kedua kali. Nah, itu kita lah. Ayu ja kita belajar fikih, bahwa di dalam fikih, di dalam syariat, najis anjing dan babi itu najisnya najis mughallazah. Cuman kembali ke asalnya bahwa inya ciptaan Tuhan jua. Jangan dihina-hina, jangan disambat-sambat. Tapi jangan jua disayangi nang dipusut-pusut, jangan. Lain lagi tuh. Aku ja maingun ciptaan Tuhan, aku maingun anjing aja di rumah aja, lain pulang. Kita ada pulang syariat maatur. Syariat kita maatur ada pulang. Nah lah, najis. Dah gin. Najis tuh gin dulu. Nih, ingat kada najis nih? Ingat ya kalau lah. Cara membersihakannya nah iyanya dulu. Cara mensucikan najis tadi. Najis mughallazah, najis nang berat kaya apa? Dibasuh, dibuangi najisnya, baru dibasuh tujuh kali, dan salah satu dari tujuh kali tadi bercampur lawan tanah. Najis nang kedua, pertengahan, itu dibuangi najisnya, dibasuh pakai banyu yang suci lagi mensucikan. Berhubungan pulang dengan nang minggu semalam. Apa banyu nang suci lagi mensucikan? Itu pulang ya kalau. Nang ketiga, najis nang ringan, najis mukhaffafah. Itu dibuangi najisnya, dipercikan pakai banyu, udah ai, sah sudah tuh, hilang dah najisnya. Tapi mempercikakan itu sampai basah jua, jangan bebayanya aja. Lah, mudah-mudahan paham, mudah-mudahan paham, dan mudah-mudahan taamalakan. Mudah-mudahan taamalakan, terutama kita lelakian masalah bakamih tadi hati-hatilah. Apalagi bakamih berdiri maginnya itu. Bakamih berdiri maginnya apa, taparancing banar banyunya. Bakamih ke dinding pulang nah. Maka lalakian, lalakian ini nyaman manujuakan ya kalo. Kemana handak manujuakan nah? Nah, bakamih ke dinding, ada samut lewat ditembak, wah. Gugur samut karena banyu kamih aja. Itu lalakian nih han, usil, lalakian nih usil. Ya kada? Bakamih nah. Soalnya melihat ada lubang, bapindah. Wah, memindah ke lubang. Memasukakan. Jangan tuh, diantaranya kena adalah, ada kita kena, ada nang makruh-makruh bakamih itu. Jangan bakamih atau bahira di bawah pohon nang berbuah. Jangan bakamih di lubang-lubang halus. Jangan bakamih di genangan banyu nang airnya tenang. Ada kena tuh. Nah, apa garang jar di lubang-lubang kalau pina sarang samut? Melamas inya di dalam. Dikamihi. Maka imbah minum kerating deng pulang, kuning. Bebau pulang. Oh, ma kasihan inya, banjir bandang jarnya nih. Jangan bakamih di genangan air nang banyunya kada mengalir. Kenapa? Situ biasanya sarang-sarang jin. Rumah-rumah jin nang selokan-selokan tuh nah tenang, kadada mengalir, itu rumah-rumah jin biasanya kayak itu. Yalah, nah dah, wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan kita berataan diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa abah mama kita diampuni oleh Allah, dosa guru-guru kita diampuni semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dosa dangsanak-dangsanak kita, dosa keluarga kita berataan diampuni oleh Allah, dikabulkan hajat semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Terlebih-lebih lagi mudah-mudahan barataan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbauna shighara wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a wa 'amalan shalihan mutaqabbala. Allahumma ij'alna waj'al auladana wa dzurriyyatana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlid dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minta halal ulun, minta ridha barataan.